La banyitre lang biong Cristiano Ronaldo sa sisin bat u George Jesus kata hadin ba coach jong ka Portugal Roberto Martinez ulu ino ia ka kamkus ka jong u nakabenta ka Portugal bat menta lait hu ba ansa simtipat da u George Jesus ia ka kamkus nakabenta ka Portugal bat la banlik penyeso une orang apkul bakan sai jong ka Cape Verde siya ka Inter Miami ka badan u Lionel Messi hadin ba orang apkul wala lang kumuta o free agent nakaklub ko ba ilakay naka Portugal Second League bat mentalay thu kat kumkilat patay kubor ba ka Inter Miami ru kadon jingmot yaw ne orang apkul kumba wazin haru ulapan pau ba ukwa ban ilakay bat Lionel Messi syu habang ipay pat nakalyang u Cristiano Ronaldo bat u George Jesus nila ban yu ibat sakhi biang yekiniki arngot ban yetli ne trelang namar hadin ba Roberto Martinez ula ino iya ka kamkush nakabenta ka Portugal mantalay thu ba ansa simtipat da u George Jesus nakabenta ka Portugal ha ka kamkush bat nadu ba Cristiano Ronaldo hi ula de panilakay iya ka jingilakay ka bakadu jong u ha ka World Cup nakabenta ka Portugal u Cristiano Ronaldo umpat penting kena la unsyong tight name ha ka national team ka jong u bat kumta hilami ibiang kita ke jing kmi lenti ne kita ke jing ikran ba Cristiano Ronaldo ula ban yishim menta ne trelang bat une ukus George Jesus haka euro arjar arpra bat une ukus ru George Jesus mansuwa lalong teng kum utau manager ne ukus jong Cristiano Ronaldo haka klub Al Nassr haka bahak semoy lekai ke banangkong ke jong bat ke klub Al Nassr haka Saudi Pro League ulala ban yarap iyo Cristiano Ronaldo ban job iya ke Saudi Pro League haka sen ke banangkong bat u Cristiano Ronaldo ru ulang kum top scorer haka jingilam jong u George Jesus te porlok hato kane kan la nem ban urlong kat kum ke jing sngo ke jong phi comment ha comment box bat shibit mentang kamit ngin sayo iya ka wena ke jing kun quarter final ka ban sa itanat pha kata pedeng ke Morocco persya iya ka Fran bat iya kane ke jing lekai ansai lekai haka por shibje shiteng haka por shiteng snya